Ángel, ¿esa es tu tabla? Sí. Corre para acá, corre para acá. Yeah. Bueno, Miguel. Sí, no, sí. Pues aquí estamos con Prima, también se llama Eva, por lo visto. Eva, ¿te gusta? Sí. ¿Qué es lo más que te gusta de surf? Surfear. Ah, pues mira, yo también. Vaya, ¿tú? ¿También? Pues mira. Vaya, vamos allá.
Ángel, bien Ángel, bueno.